plant-based upholstery replaces leather in new luxury cars. 植物由来の座席シート、本革の代わりに新型高級車に使用。まずはニュースのリードです。Leather has long been the material of choice for upholstery in luxury automobiles, but several car makers are substituting it with plant-based materials in response to consumers' growing awareness of animal welfare. 今度はトムさんに一文ずつ読んでもらいましょう。Leather has long been the material of choice for upholstery in luxury automobiles. Leather has long been the material of choice. 本物の革、つまり本革は長く一般的に選ばれる素材でした。For upholstery in luxury automobiles. 高級車の座席シートなどの内装に。of choice は名詞の後につけて一般的に好まれる何々、よく使われる何々という意味です。つまりこの文は高級車の座席のシートには従来本革がよく使われてきたということですね。upholstery はシートといった骨組みを覆っているものを指します。車では座席シートやハンドルのように布や革が貼られている内装全般を指します。But several car makers are substituting it with plant-based materials in response to consumers' growing awareness of animal welfare. But several car makers しかし自動車メーカー数社はare substituting it with plant-based materials. それを植物由来の素材で代用しています。In response to consumers' growing awareness. 消費者意識の高まりに応えて。of animal welfare. 動物福祉の。animal welfare は動物福祉。アニマルウェルフェアで家畜にとってストレスの少ない飼育環境を整えること、あるいはそうした環境づくりを目指す運動を意味します。この substitute A with B は基本的には誤りとされている表現ですね。しかし現在では with を使う人が増えつつありますよね。Right, we usually say substitute B for A. A の代わりに B を使うですが、A と B の来る場所が逆というのがポイントですね。ではニュース全体を通して聞いてみましょう。内容を把握するための質問をしますので、答えを探しながらニュースを聞いてくださいね。What will Lexus EV upholstery be made from? What will Lexus EV upholstery be made from? トヨタ自動車のレクサス EV 車の内装は何から作られる予定ですか？内装を意味する upholstery に注意して聞き取ってください。Leather has long been the material of choice for upholstery in luxury automobiles, but several car makers are substituting it with plant-based materials in response to consumers' growing awareness of animal welfare. Japan's Toyota Motor says its Lexus EV models will feature seats and steering wheels with upholstery made from sugarcane and other plants. A Toyota chief engineer says that in the future, products associated with coexistence and sustainability will reflect a sense of luxury. We tried to use sustainable materials as much as we could during the development process. Swedish automaker Volvo says its vehicles will be completely leather-free by 2030. One of the new materials will be made from recycled wine corks. Some BMW and Mercedes-Benz models have no leather inside. The German automakers are also doing research on leather alternatives of the future. レクサス EV 車の内装は何から作られる予定ですか？答えを探しながらニュースの前半を確認していきましょう。Japan's Toyota Motor says its Lexus EV models will feature seats and steering wheels with upholstery made from sugarcane and other plants. Japan's Toyota Motor says 日本のトヨタ自動車によると its Lexus EV models will feature 同社のレクサス電気自動車モデルは特徴とします。Seats and steering wheels 座席やハンドルをwith upholstery made from sugarcane and other plants. サトウキビやその他の植物から作られた内装が施された。ここに質問の答えがありました。Indeed, the answer is sugarcane and other plants.
sugar cane and other plants サトウキビやその他の植物ですね。A Toyota chief engineer says that in the future, products associated with coexistence and sustainability will reflect a sense of luxury. A Toyota chief engineer says that トヨタのチーフエンジニアはこう述べます。In the future, これからは products associated with coexistence and sustainability 共生や持続可能性に関連する製品が will reflect a sense of luxury 高級感を表すようになるでしょう。coexistence は共に存在することなので共生、共存です。続いて開発を担当したチーフエンジニアの言葉です。We tried to use sustainable materials as much as we could during the development process. We tried to use sustainable materials. 私たちは持続可能な素材を使うよう心がけました。As much as we could. できる限り。During the development process. 開発過程で。Sustainable は環境を破壊せずに持続できることを表しています。And sustainable is one of the words that makes up SDGs, Sustainable Development Goals. Sustainable Development Goals の略称は SDGs です。持続可能な開発目標ですね。続いてニュースの後半です。内容を理解するための質問をしますので、答えを探しながら聞き取っていきましょう。What are two German automakers doing research on? What are two German automakers doing research on? ドイツの自動車メーカー2社は何を研究しているのでしょうか。答えを探しながら内容を確認していきましょう。Swedish automaker Volvo says its vehicles will be completely leather-free by 2030. One of the new materials will be made from recycled wine corks. Some BMW and Mercedes-Benz models have no leather inside. The German automakers are also doing research on leather alternatives of the future. ドイツの自動車メーカー2社は何を研究しているのでしょうか。Swedish automaker Volvo says its vehicles will be completely leather-free by 2030. Swedish automaker Volvo says スウェーデンの自動車メーカーボルボは述べています。Its vehicles will be completely leather-free. 自社の自動車が本革を完全に使わないものになると。By 2030, 2030年までに。One of the new materials will be made from recycled wine corks. One of the new materials, 新しい素材の一つは will be made from recycled wine corks. ワインのコルクを再利用して作られる予定です。Some BMW and Mercedes-Benz models have no leather inside. The German automakers are also doing research on leather alternatives of the future. Some BMW and Mercedes-Benz models, BMW やメルセデス・ベンツの一部のモデルは have no leather inside. 内装に本革を一切使っていません。The German automakers are also doing research. そのドイツの自動車メーカーはまた研究しています。On leather alternatives of the future. 将来本革の代わりになるものを。So, the answer to the question is leather alternatives of the future. 答えは leather alternatives of the future. 将来本革の代わりになるものです。I'd heard lots of news about how awareness of animal welfare is reshaping industries like food and fashion, but it's obviously having an impact on the auto industry too. そうですね。食やファッションの分野でアニマルウェルフェアの動きが見られるということは自動車産業でも同様の動きになっても当然ですよね。ではもう一度ニュースを通して聞いてみましょう。Leather has long been the material of choice for upholstery in luxury automobiles, but several car makers are substituting it with plant-based materials in response to consumers' growing awareness of animal welfare. Japan's Toyota Motor says its Lexus EV models will feature seats and steering wheels with upholstery made from sugarcane and other plants. A Toyota chief engineer says that in the future, products associated with coexistence and sustainability will reflect a sense of luxury.
素材に関してもそういった We tried to use sustainable materials as much as we could during the development process. 進めてまいりました。Swedish automaker Volvo says its vehicles will be completely leather-free by 2030. One of the new materials will be made from recycled wine corks. Some BMW and Mercedes-Benz models have no leather inside. The German automakers are also doing research on leather alternatives of the future. Listening point. このコーナーではニュースを聞いて理解するために押さえておきたいリスニングのポイントをご紹介します。今回は日本語と違う発音の単語は要注意です。まずは次の文を聞いてください。最後の単語に注意して聞き取ってみましょう。One of the new materials will be made from recycled wine corks. corks と聞こえましたが、意味はコルクでしたね。はい。コークスの前にワインがあるので比較的聞き取りやすいかもしれませんが、日本語の発音と大きく異なるのでわからなかったという方もおられると思います。今回は英語と日本語で発音が違う単語のほんの一部を紹介しましょう。トムさんが英語を言いますので日本語でどういうか当ててみてください。Leisure. 答えはレジャーです。Iron. アイロンです。Allergy. アレルギー。Profile. プロフィール。カタカナ語がある単語はその印象が強く、英語の発音を間違って覚えていることが意外とあるものなんですね。ですからこまめに発音を辞書で確認することをお勧めします。Today's Takeaway。お持ち帰りポイントです。今回はsense of 何々は何々感です。この語句が入ったセンテンスをトムさんに読んでもらいましょう。Products associated with coexistence and sustainability will reflect a sense of luxury. はい、sense of luxury は高級感と訳されていましたね。そうでしたね。sense of 何々は何々感と訳すと大抵はうまく訳せます。他には次のような例があります。私の日本語の後、トムさんに英語を言ってもらいますね。達成感。Sense of accomplishment. 安心感。Sense of security. その他には何々感覚と訳すこともあります。Right. For example, we use sense in phrases like sense of color, sense of balance, and sense of direction. それぞれ色彩感覚、バランス感覚、方向感覚ですね。また、意識と訳すと良い場合もあります。sense of competition、競争意識や sense of beauty、美意識などがそうですね。基本的に sense of は何々感ですが、感覚、意識と訳せる場合もあることを覚えておきましょう。今回は植物由来の座席シート、本革の代わりに新型高級車にしようというニュースをご紹介しました。Using sugarcane and corks to make upholstery? Wow, what are they going to think of next? 革の代わりにキノコの菌糸から作られた生地もあるそうなんですよ。